Kefek manani jari sikla hoda derajak, sikla hoda komorjak. Salbrum no krengsa thayo, sikla rong no kefek mani chamani manjak mani nukjago. Kefek mani bathangbo chawo bunobo phalo. Obahai gobang ma koktoma kasai phaitongo Tripura hastewo. Sikla chalai rok lekha pora khlailiya, samung tangi ajiliya. Kefek mani chalayo, kefek mani phalayo, sikok mangkhor wnglayo. Obose salbrumni baniya wngwi tongsiwo Tripura hastewo. Sikla hodani thinang belekina munak Tripura hastewo. Abo tiprasa engthun wansa engthun truksa engthun. Sikla hoda tabuk derana phaichi kefek manani jarei. Uram no kefek mani baniya khlainai chanai rok manjago phiaba. Boroni phai asuk kefek mani sumung asai tongphono soi kotor boal anokhe romusi malaya. Chikon mikon ase manjak tongo kok engkha je rok soi kefek mani phatar hani hasteni tubnai obahai kotor baniya khlai rok hingkaba yokjak chikon mikon kami bising basang rogo kisai misa drugs eba yaba tablet kefek mani phalai rok hingkaba manjagui tongo obahai no koktuma kasai fekya kila amchayo drugs phalnai sikla khoroktam manjakha o khoroktam nongni bisingo khoroknei tiprasa sikla tei khoroksa angkha thuruksa lukuro bai dadak sidak no manjakha drugs phalai tongmani jorawo a khoroktar nongni mung wngkha Ridoy Jamatia umor 27 Joying Jamatia umor 24 tei khoroksa Abdul Farak Mia umor 24 busa khoroksani bufa bisi jora kolok romoi Abdul Farak Mia o kila amchayo drugs phalai tongo hnei koktoma kasai phaimani bo bathangbo chawo tei tipsa sikla rokno tei kefek manibo phalai tongo obahaino koktomao kasamani tei koksilchamo kasamani kila amchayo gobang kungno bini drugs painai customer tongo hnibo sawi mankha lukro dadak sidak manjakhangke kisa yaktung khalajaka tei koktoma hojaka kila thanao patima thayo kila thana police phai a khoroktam siklarano tlangai thanga para bara ni ne aro kila muslim para nin bumu Abdul Faruq Mia boys besengka boys 28 program ni chole nukai jang nable besa khorok bese dosa doijon nang tamongai nang oro mane oro manjak kachang tamphal nang tam bania khai logero bai baksa amo tamphal mane drugs phalo na besa bisingka besa boyos ko besa bosor koi bosor isi bisa bebasa korse eta drugs falmale falia apa or mas kaisalang logero bai baksa rang boloi gabang 10-15 khan ke nai nunglai ta boroni Udaipur ba jaga Udaipur mas somnia somni nokani mungtama nok phani bum male bo number boroya bum saya ke boni no ni lama naisingma tongta be boje ungkhapro simana rigi ngendro bakesi indo thang 1 ghonta ke bohe poke bike saiman de nrok je thangman dino nrok thang ke bike saiman nai ani customer phai hnai bike saiman nai boto ba ব্যবসা খাইউ ke bon nok te tong mane nok te phalna dukan te phal dukan he kok ta pher do ko ko sa de ma pura barang nai nai de dalar ma jang nang or ma tong lak kilaba sai tong oro ke bor nok butho ke oro amo golli tong ke oro ke nok ro kerita oro nasima tong sun ya golli ha ke public bayro jaga acha tinin rok drugs kri kha pai kha nge nok thang khang ke boto tong no indo thang ada ghonta 1 ghonta naising bo ongkai phai ke malani ta gedung mama naising boron nong khonai bo indo bonok ni ongka ke dogan ro pha ongka nai bile kota khoroksa kol ma ya mani ro phai hi saja boni ko ekdom close borono ba number ro hai borono kaisa kai ni kai thang na nai ro number ro paikari na nai ke no to bebasa khai ung ke nang tangi mobile na ব্যবসা খাইয়া mung tamo ande boni bun bung bu saya bung maya muslim de hindu de Udaipur ba jaga Ramesh Somni tahun bising de na bomhai sonamura thaman road yang debra mobile number kre bung maya bung mai ke tini ni besek phalai khan ro tini phaldi aste khan toi peman ni bo kaisa besek paikari tong phun up ta engko paikari besek kaisa paikari ke 140 ke manau ke phalmani ke falman ni bro anu gari bara si mi siro 20 taka ro ke waisu kaisa kaini khang asukse nin beri sai deman nang phalmani mo bebasa khai bani nungmala siwa phalma semia falma sia nang tai ono bebasa nang tai ringlia de goni ya bunun ya
biang yor Iya iya, nang sogoi sini. ha Sogoi sini. sawi nang sawi de thokuk na yor de thokuk Sido buno ba. nok si sinai sanai ba Post na ro ke post na thokja ni sao ang to ba sogoi nung sogoi thokja ju angle. kita bok ni nok tong mane phalbai kha dinin bisa hajira kha Aste kan to femen ba kai o an loge o roi tong ro ro kai bre tlang thang kai bre nung hata. nge tinin ni hajira tang kha Hazira lengi. hajira nglia Oro tas tang ni femen hazira lengi. los deng la deng tini Ini deh. eh Los bunya. los engka los deng los ngya labang khana Lab acha kopro besalai nang kopro mana jaitu bokoi kilawo tongan ni ba bumung sadi poila bumung sadi bumung Tada khori ne to ko. bumung sadi Nama Abdul Farid Mia. Pore